Thufim bung 11 cang 25 kan siar a si len, siang zetin nung awla na lian ding, midang va bawm awla an lo bawm ve ding timi kan hmu. Na umnak, na thlennak le na tuahmi kipah midang hrang thluasuah phurtu si aw. Ziangahtile Pathian in midang hrangah malsawmnak phurtu si dingah in ko. Midang hrangah malsawmnak thlentu na si thei lo hmanah siatnak thlentu cu va si hlah. Na thiamnak, na caan, na ruahnak le neihmi peksuahnak in midang hrangah malsawmnak na si thei. Midang hrangah thluasuah na si thei dan ding caan ṭha hawl ringring aw. Midang hrangah thluasuah kan si tikah nun man nei kan si. Ziangti zawngin ha na innsang, na venghnen, na kawhhran le rampi hrangah thluasuah phurtu na si thei ding. Siatnak phurtu si loin thluasuah phurtu na si len hminṭhatnak le upatnak na co ding. Joseph cu Potifar ih innsang, Izipt ram pumpi, a unau le a nu le pai hrang thluasuah phurtu a si. Daniel khal Babilon le Medo le Persia rampi hrangah thluasuah phurtu a si. Siangpahrang nu Queen Esther khal a miphun hrangah thluasuah phurtu a si. Kan man neihnak hi kanmah ih kan thiamnak le sinak lennak men a si lo. Midang hrangah kan neihmi kan pek sian le kan thawhsuah siannak sawn ah hin a si. Curuangah tuini ah midang hrangah thluasuahnak thlentu le lungawinak thlentu si ringring aw.